Cara mudah mengobati batuk dengan jahe. Jahe mengandung zat antiinflamasi dan antitusif, sehingga bermanfaat untuk meredakan batuk. Di samping itu, penelitian juga menunjukkan bahwa kandungan gingerol dalam jahe mampu membuat saluran napas menjadi lebih lega, sehingga mampu mengurangi gejala asma dan juga batuk. Sedangkan kandungan zat antiinflamasi dalam jahe mampu meredakan peradangan, sehingga keluhan sakit tenggorokan dapat turut reda. Cara membuatnya yaitu seduh 20-40 gram irisan jahe ke dalam gelas air panas. Diamkan selama 15 menit sebelum diminum. Tambahkan madu dan perasan lemon untuk meningkatkan khasiatnya.